Laiza Buga Hkalup Hpung U Mun Ginsup Komiti kaw na woi awn let, myit sharawt U Mun Ginsup Ginchyum Dap Hpawng hpe December 13 ya shana de, Laiza Buga Hkalup Hpung Wang U Mun Ginsup shara hta galaw ai lam nga ai. Ya na zawn Jubli myit sharawt U Mun Ginsup shingjawng ai a marang e hkam ja lam nga ai hte, amyu sha hpe pawn pa ai ni byin dai nga ga nga nna U Mun Ginsup Ginchyum Dat shatsam mungga shaga ai hta, Laiza Buga Hkalup Hpung Rev. Lahpai Naw Seng tsun ai. Anhte amyu sha ni gaw, ndai U Mun Ginsup ai hte mung, anhte amyu hpe pawn pa ai ni, hkam ja lam hpe sharawt lu ai ni, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai, Karai Kasang a kashu kasha ni tai lu na hpe mung, anhte matut na myit mada ai. Bai na, hpawt ni hpa ni ndai kaw e ginsup shara kaw ginsup nna, anhte a kanau kasha ni, kahpu kanau ni, kahpu kawa ni mung, mungkan de dan dawng ai ginsup ningching law law paw pru let, amyu a arawng sadang hpe, muklum a sari sadang hpe grau na htawng madun lu ai ni tai wa na hpe mung, anhte myit mada let akyu hpyi ya dat ai re. U Mun Ginsup Ginchyum Dat Hpawng hta, Laiza Buga Hkalup Hpung, hpung wai sara ni, hpung kanu kawa ni, U Mun Ginsup Komiti ni hte, U Mun Ginsup shingjawng ninghkring ni yawng sa du shang lawm ai re. U Mun Ginsup shingjawng ai hta asak 15 ning npu na ma ni, asak 50 ning lahta pang hte, amyu shi ginsup grup nga nna, pang kru garan da ai hte, ginsup masha yawng 96 tup shang lawm ginsup shingjawng ai rai nna, nambat langai lahkawng masum lu ai ginsup ninghkring ni hpe kumhpa shagrau ai lam galaw ai re. Jubli myit sharawt U Mun Ginsup shingjawng lamang hpe lai wa sai December praw 1 ya shani kaw nna, 13 ya shani du hkra ginsup shingjawng ai re lam, shi sawk lapya amying tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw mung masha ni a mawdaw sangke hte kaga arung arai ni hpe rim la, zing la, damya mya la ai lam ni dingyang galaw nga ma ai re hpe mu chye lu ai. 2022 ning October shata hpang jahtum bat kaw nna, mawdaw kaw laisin n lu ai ngu mara shagun masu nna, sangke 100 jan hte mawdaw 40 jan rim zing la ai hpang, Myitkyina hte Grup Yin mare kahtawng ni de mung, November shata 8 ya shani kaw nna, laisin n lu ai mawdaw ni hpe rim zing ai lam dai ni du hkra rai nga ai re. Mawdaw sangke hpe 2004 ning hta kalang, 2022 ning hta kalang, laja lana rim zing kau nna, hpyen dap de zing kau ya ai lam ni nga sai. Jinghpaw mung Wunpawng myu sha ni hpe shading nna, jam jau jaw ai zawn galaw nga ai ngu mung masha ni hkam sha ai re. Ndai zawn mawdaw sangke ni hpe laja lana rim nna, laisin bai galaw ya ai lam n nga ai sha, hpyen dap de rim zing da nna, hpyen dap ni kam ai hku jai lang dut sha ai hte, mawdaw sangke rim ai mung, Wunpawng amyu sha ni nga ai shara ni hta madung rim zing ai hpe, Myitkyina ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Moi lai wa sai ten rim tawn da ai mawdaw ni hpe, Mapa Hka laknak gudawng lahta na pa kaw sumpum da ma ai. Rai tim, dai kaw na hpyen la ni, tam ni ta su ni gaw, kata na kaja ai rai, dut sha mai ai rai ni yawng, hkraw la nna dut sha ai, mawdaw kawp sha tawn da ai hpe mu lu ai. Ngu mayu ai gaw, upade hku nna kaja wa, wut tau hpe rim ai hku nna n re ai, ya shanhte galaw ai Jinghpaw ni nga ai shara, Du Kahtawng, Manhking, Njang Kawng, Dap Kawng, Jinghpaw lawk ni hta sha rim da ai. Dai re ai majaw, anhte hpe target tawn ai ngu mu lu ai. Lai wa sai 2004 ning hta Myitkyina Manmaw ginra kata na mare lawk up hkang salang ni hpe, Myen hpyen gumshem dap kawn laisin n lu ai mawdaw sangke ni hpe, nta shagu na jahpan hta shangun nna, tsa kaba hkan rim zing ai lam ni du hkra galaw lai wa sai re. Without mawdaw hte sangke jawn ai gaw, matsan ai mung mare masha ni she malawng jawn ai re. Dai ning, 2022 ning October shata hte November shata laman hta gaw, lagaw leng du hkra rim ahkyak la ai lam ni nga ai hpe, Manmaw ginra masha langai tsun ai. Ndai gaw, galai wa shang nga ai, without gaw, ndai rai majaw gaw, license mung galaw, license mung, license galaw na mung, a gaw, akyu myit hkam na lam mung sa n nga ai rai, without jawn hte maren rai nga jang gaw, ba ma mahtu gun dai a jawn na ngu de, an shai rai majaw gaw, ndai without jawn ting hpa n ya ngu de, mat ai rai ye, without jawn ai ngu mung, kan yen ni, me hpang hkan na ni e jawn ai rai. Me hpang hkan na ni ngu gaw, myu ga gaw yan sha n rai nga ai. Anhte Manmaw myu wa ting shinggan de gaw, me kahtawng kaba ni hte daw lai mi. Dai sha ni na matu gaw, lai singgaw ting gumhpraw shadan shama ai nga. Gawleng du hkra rai nga ai, Gawleng du hkra jawn lai wa pyi gaw, Gawleng hkyen dup ai gaw, n lawm jang 8000 dai nboi shawa ai, hkyen hkyen a mying e Gawleng du hkra. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, ya na zawn mung masha ni a motorcycle ni hpe laja lana rim zing nna dam jaw nna, laisin bai n galaw ai sha zing kau ya ai lam ni gaw, mung masha madang lu dan za garan ginhka mayu ai masa re ngu mu lu ai nga nna, Myitkyina ginra masha langai ya na zawn tsun ai re. Ndai gaw shanhte lu dan za mu loi ginhka ai lai re law, mawtaw lu jawn ai ngu ai ni gaw loi mi, ahtet dan law a mung rai, rai nna, ja gumhpraw lu ai ni sha lu jawn ai, lang lu ai ngu ai masa mung shanhte loi shapru ai ngu ai e, shanhte without mung e lawu de na she, ndai ni mung htumpa ngu nna nang anhte a ndai dingdung de du wa ai e, grit ni, nyuk ni law law lai, pyi ni, ai ni law law lai nna she, nang de du wa ai re wa ma. Nang gaw du nna, anhte mung sha, mung shawa masha ni jai lang ai, aten hta she rim ai ngu gaw e, mung shawa masha ni hpe dingsa galaw ai mung ai ni le, anhte mung sha ni hpe. Laisin ni galaw ya ma ai, dai hpe gaw pat hkum nna me rim la kau dat ya. De, amyu myu shamying nna bai naw shawa le e. Telefon hpe ma shanhte ya na zawn, hpa, SIM card ma ni chyum ni manga tsa ram she mai lu hpe le e. Moi shanhte ni, sen 30 i, nga ai, chyu hpung ni nga jang sen 50 ram nga, dai galaw ya yang mai. Rai timung shanhte n galaw ya, shanhte, htaw, asuya magam gun ai, du salang ni sha lang lu ai, hte, ndai ja gumhpraw e lu su ai ni sha lang lu ai, ngu ai, lu dan za mung le shanhte ni chyinghka nna, ai masa e, shanhte a lu pungdam ni sha lang lu ai, ngu ai pungdam hku mung le masa galaw lai re, ngu le e. Myen hpyen gumshem dap ni gaw mung masha ni hpe yak hkak ginchyum chyat hkra, lai wa sai 1962 ning, Ne Win up hkang ai asuya lakhtak hta, shan e galaw shapraw ai, maisau gumhpraw ni hpe ma ja zing kau ai aten ni nga ai sha n-ga, myu mare kaba ni hkan nga ai mung masha nkau gaw, jam jau ai lam n hkrum ai rai tim, gumhpraw dum beng n nga ai shara, mare kahtawng hkan na mung masha ni gaw, kalang lata, matsan jam jau tsin-yam kaba hkrum mat ai lam, law law nga lai wa sai re. Lusha tum hprut ai lam, matsan charen hkrum mat ai lam hte, Myen mungdan gaw mungkan hta matsan dik ai mungdan de kalang lata du mat ai lam ni nga ai sha n-ga, lawu Myen mungga de asuya madu ai n-gu dum ni hpe mung, mung shawa ni kawn n-gun madun mya la ai lam ni du hkra byin lai wa sai re hpe chye lu ai. Myen mung hta jai lang nga ai Myen gumhpraw ni gaw, Myen hpyen gumshem dap kaw nna mung masha ni hpe n tara ai hku, dip up sai jup latsa dan ni kalang, tara n shang ai gumhpraw ngu shanhte galaw nna, shanhte zing la masai. 1987 ning hta mung, lap 25, 35, 75 dan maisau gumhpraw ni hpe, sep kawp rim zing damya mya la ai majaw, mung masha ni hpe matsan charen jahkrum ai hta n-ga, prat hkrun lam jahtum shamat kau shangun ai du hkra, mungdan sha ni hpe myi prwi jahkrat ai lam ni mung galaw lai wa masai re. Myen hpyen gumshem dap ni shawng lam hkawm nna, du shang wa ai mare buga ni hta, gasat gala hkrum ai shara makau mayan na, mung shawa ni a dum nta sali sutgan, nawku jawng, nawku hpung rung rai ni hpe shaw la mya la nga mai ni hpe nta hte hpawn nat kau da ya ai lam ni tingnyang galaw nga ai re hpe mung chye lu ai. Mung masha ni nga mu nga mai lam hpe tsun marawn masu nna, mungdan a ahkaw ahkang hpe zing madu la masai rai tim, mung masha ni hpe zingri zingrat rai nna, shanhte a hpyen uhpung ahpawng a akyu amyat ni hpe sha tam la nga ai gaw, Myen hpyen dap a madung bungli re hpe dan dan leng leng mu lu ai. Kutkai ginra nga KBC hpyen yen dabang kata na hpyen yen htinggaw 15 daram gaw, lai wa sai November 25 ya shani, mi na mare dingsa nga ai, Kawngling mare de bai wa nga hpang sai lam, hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mare buga de bai wa nga sai rai tim, dum nta hka wan ni yawng ningnan kaw nna bai wa galaw la ra ai re majaw, yak hkak ai lam ni grai naw nga ai lam, Kutkai KBC hpyen yen dabang na mung masha langai tsun ai. Hpyen yen mung masha ni gaw dum nta de wa nga na matu lam shagu hta yak hkak dut dang ai lam grai naw nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap up hkang ai npu na, htwi uk rung ni hku nna, 2022 ning, n htum shi yang, hpyen yen ni yawng tinang mare de bai wa ra ai nga nna jahkring hkring tsun shadut nga ai hte, Myen hpyen gumshem dap ni kaw nna mung hpyen yen mung masha ni hpe karum n tum n jaw na matu pat hkum da ai lam ni nga ai majaw, July shata 3 kaw nna karum ningdum n lu mat ai lam matut tsun dan ai re. Hpyen yen dabang kata na htinggaw nkau mare buga de wa nga magang ai ni nga ai zawn, nkau ni gaw ma ni jawng garai n dat shi ai majaw, n lu wa nga shi ai ni mung naw nga ai re. Kutkai ginra kaw lai wa sai 2012 ning hta Myen hpyen gumshem dap hte lang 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 rawt malan hpung rai nga ai KIA, TNLA, MNDAA ni gasat gala byin ai majaw, Kutkai makau grup yin mare kahtawng hkan na hpyen yen mung masha 4664 gaw ya aten du hkra, Kutkai myu kata kaw naw koi yen nga ai lam shi saw amundang madun da ai. Samung Namsan Kungta mare mayan Myen hpyen gumshem dap hte TNLA ni gasat gala byin ai hpang Kungta mare hte Human mare na mung masha ni nam de hprawng koi yen hkawm nga ai aten, asak 18 ning n hpring shi ai ma kaji marai shi hte mung masha marai 30 jan mat nga ai lam chye lu ai. Hkrit tsang ra ai majaw, mung masha ni nam de dumbru dumbra hprawng yen hkawm nga ai lapran mat nga ai mare masha 30 jan gaw amyu shi ni grau law nga ai re. Mat nga ai asak naw kaji ai ma ni hte mare masha ni hpe tam na matu mung, ya aten du hkra, dai mare makau mayan hkan, Myen hpyen gumshem dap ni hte TNLA ni gasat gala dingyang naw byin nga ai majaw, tam hkawm na matu mayak hkak nga ai lam mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hte TNLA ni December praw kaw nna, Samung Namsan Namtu Kungta mare mayan kaw gasat gala dingyang byin nga ai hta, Myen hpyen gumshem dap ni nbungli hte htim gasat ai sha n-ga laknak kaba ni hte gap bun ai majaw, mung mare masha ni nga ai shara de laknak kaba si hkrat nna, mare masha ni hprawng koi yen hkawm ra ai re lam mung chye lu ai.